käid siis kui kõrgel või kas need asetused, mis meil graafiliselt ees olid, vastavad ka tõele, et seda me kohe näeme. Natukene aktiivsem, aga võimalusi ka pisut enam, aga ega ei puudunud võimalused ka meil skoori avada ja see mäng ära võita, nii et aga näha on, et natukene pallita mäng on vähe olnud, Luts on läbi ja nüüd on väär lüüa. Tuleb ära! Kohe esimese minuti lõputuseks Siim Luts, koondise karjääri teine värav. Kiirelt lähme nüüd selle kolmese kaitseliini vahelt Mitrovitši ja Tomeigoi Vida vahelt minema ja Leskovitš number 3 oli seal ka. Ja väravahil pikakasvulisel Lovre Kalinitšil jalge vahelt sisse. Ja Luts 2 korda väga hästi sättis keha just selle sama number 3 ja palli vahele ja väga külmavereliselt muidugi väravahil jalge vahelt ka veel, aga mis selle asjani viis oli. Ja tuleb Kramaric ette, madalalt viie kasti ette ja nüüd Tomeigoi Vida ja millise pankri. Kohe nüüd on kordusest näha, kui Ragnarit põlve pealt põrkeb ja nüüd on seal selline ja Aksalu siin. Karol Metsaga, kes kaitses ohtlikult tuleb väravat uuesti oli. Kordusest näeme, et kes see seal oli siis. Baranov ja Klavan kahekesi, jah. Ruumi on ja tõuseb keskkaitsja kiirelt ülesse. Ja tuleb Perisic otsavalt äärevalt läbi ja nüüd on ohtlik olukord. Piazza! Nüüd siin on siis. Ahaa, värava taga on Ivan Perisic saanud natukene viga, libises vist. Ja kordusest on näha, kuidas ta libises, et seal Karol Mets väga sinna kaitseliini sisse ei vaju, aga nüüd on nüüd tuli sööt läbi ja suluseis ikkagi Perisicil. Meil on see luksus, mida nii, ja söödumoment oli ära olnud juba, et sööt läks Baranovi ja Tõniste vahelt või läks ta suisa Baranovi ja ka... Kramaric väikse pettega ei anna võimalust ja Tõniste praegu palli karistusasse viia ja uuesti Toia Tšopp ja veel üks kena... Klavani ja Baranovi vahel ja hoiab kogu aeg ennast Ragnar Klavanist eemale ja liigub natukene pallile. Ja et võib-olla Nikita Baranov oli natukene positsioonist liiga ees või liiga väljas. Konkurentsis, et Celta Vigoga mängimas Kent varsti. Ja nüüd hästi tuleb ja siin on teine lähedal, veel Toomet, ei lähe. Nüüd, kui kordust näeme, Kalinitšil tegelikult super tõrje. Jõudis jala liigutusega teha ja teist korda veel, Siis on täiesti üksi, teisel pool on Kramaric ka vaba, aga jõuab tagasi, Kallaste teeb tööd tagasi, Klavan ka. Ja see puude... Taha enda ette, lõpuks ikkagi Luts tuli Perisic markeerima värava ees. Kramaric annab... Ja ohtlik ja Aksalu tõrje! Ja oleme elus! Ja oleme... Marko Roog läheb üksinda Nüüri. Toometi senderdus taha posti. Üle Mattias käidi pea, tuleb ja Kalinitš on ebakindel. Kalinitš oli väravas väga ebakindel. 9 Andrei Kramaric. Me näeme siin kordus seda Kallaste. Sai varba vahele ja siin oli väravasse, aga väljaku mängijad on kõik samad ja teevad küll seal sooja, aga... Horvaadid varsti teevad paar vahetust. Ohtlikult tuleb ka karistusalasse. Horvaadid ootavad, näeme nende tsenderdust veel paremast äärest, vasakust äärest. Aga sisse on tulemas üks kaitsja ja üks pool. Vassiljev annab Luts edasi ja lahtis hästi. Kadel ääre peale Vida suunas. Kallaste on kohe juures. Ja ei lase kohtunik vilet ja nüüd on pall neil. Luts, Senjov näitab ennast, Vassiljev löö ära! Kohta Vassiljev, 23. koondise värav. 2-0 juhime Horvaatia vastu. Paljusid häid endeid. Ja jälle Luts teeb siin head tööd Kallastega tundus ja Tom Dimitriviga koos vist. Luts võttis väikese tempo muutuse Vassiljevile, üks puude ja teine puude varbaga posti kõrvale. Kostja Vassiljev, Poola liiga väravakütt number 1. Õigemini jagamas seda positsiooni praegu. Tipurindaja koha peal ja proovivad nad ühtemoodi Eestile ja läbi. Siin on veel võimalust, see jõustuseisu ei ole, paneme! Sergei Senjov, 11. kood. Levadias olid tema varasemad koduklubid ja siin siis korduses Senjovi värav. Ja Vassiljevi jällegi väga super sööd siin kaitsemängijate jalga vahelt ja käe alanud. Ja siis nägin ise tribüüni pealt seda mängu. Ja nüüd on võimalus Ivan Perisicil. Lööb tuleb värava ette ja Meeritsev ette ja veel üks võimalus ja nüüd päästab Baranov veel värava joonelt ära. 0 on taga veel, õnneks. Ja jääb ka, peab jääma. Ja ette posti ja ilusti saab Senjov jala vahele. Kovacic, Meeritsale sülle. Ja Meerits püüab. Peale. Siit tuleb Perisic'i pall värava ette.
ja kohe seal värava ees oli see Kramaric ja siin on meil Tšoric ja tõesti posti läheb pall. Meerit sai jalast veel, muutis suunda, läks posti, seal Antonov sai sega. Jalaga lüüa välja või käega visata pall välja, poolde välja. Mõni mees lööb jalaga, kui Meerit viskab käega sama kaugele kui mõni mees jalaga, Perisic nüüd suluseisu ei ole